Estás escuchando la oración de hoy, viernes 16 de septiembre del 2022, en Oraciones Poderosas a Jesucristo. Mi Señor, concédeme tu gracia en esta oración, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Maravilloso Dios, una mañana más me concedes y abro mis ojos gracias a ti. Quiero agradecerte por el aire que has depositado en mis pulmones, por rodearme de personas que me quieren, por darme fuerzas y fe para salir adelante. Hoy deseo empezar este día alabándote como es debido y pidiéndote que me protejas el resto de las horas venideras. Cada día me sorprendo más por lo que puedo lograr y todo es gracias a ti, Padre Celestial. Sé que sin ti no podría lograr nada. Sin embargo, he logrado todo lo que me he propuesto porque estás junto a mí, sobre todo por la fe que me has dado en ti, por esa fe que en algún momento se tambaleó, pero que tú nunca dejaste de fortalecer. Amado Señor, el día de hoy te pido por mi salud, por mi familia, por mis amigos, mi trabajo y por todo aquello que, con esmero y esfuerzo, he podido alcanzar gracias a tu santa y bendita voluntad. Te pido que permanezcas junto a mí en todo momento, pues contigo me siento seguro y sé que el mal no podrá contra mí, porque yo creo plenamente en ti. Despliega una sonrisa en mi rostro, querido Padre. Permíteme infundir ánimos a quienes se encuentran a mi alrededor y ayúdame a repartir alegría, esperanza y vitalidad a todo aquel que lo necesite, porque en este día tú me das todo lo que necesito para ser feliz. Bondadoso Señor, muéstrame qué puedo hacer por los demás. Lléname de tu amor y vísteme de bondad y compasión. Te pido, Dios de mi vida, que en este nuevo día también renueves mi ser, para no dejarme abatir, y limpies mi interior para perdonar a los que pudieran haberme herido. Cuida de cada integrante de mi familia, Padre eterno, de todas las personas que me rodean. Bendice este nuevo amanecer, para que todo cuanto hagan en este día sea digno de ti. Que este sea un bendecido y grandioso día para todo aquel que necesita un respiro en tiempos de angustia e inquietud. Bendícenos a todos y manténnos bajo tu protección divina. Divino Señor, permite que al llegar la noche pueda sentirme feliz y tranquilo, aun si me encuentro agotado por todo lo logrado en tu nombre. Que sea una lección de perseverancia y de voluntad. Siento dentro de mí que no me alcanzaría una vida entera para poder agradecerte. Sin embargo, aquí me encuentro intentando darte gracias por todo lo bueno que ha sucedido en mi vida. En el nombre de Jesucristo. Amén. A continuación, rezaremos un Padre Nuestro, un Ave María y un Gloria
por una petición personal que de corazón queramos pedirle a nuestro Padre Celestial. Cierra tus ojos y pide al Señor. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación. Líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Hermanos, hemos culminado con la oración de la mañana. Comienza este día entregando a Dios tus cargas, todo lo que te preocupa. Él cuidará de ti como nadie más lo hará. Buenos días. No olvides dejarnos tu poderoso like, estar suscrito y activar la campanita para recibir cada día y cada noche una oración con mucho amor. Gracias y que Dios nos bendiga en todo tiempo.